Nakupenda sana. Sintokuja kumsaliti hata mara moja. Aiman, wewe ni mtu ambao unafanya ujinga kama namna huyo? Yaani ni mara 10 hata unaambia hivi. Una mamlaka ya kuuza dunia, iuze ili mradi mpenzi wako akae vizuri. Ushakuwa chizi wa kuenea. Kila kitu nilichokifanya nimeandika kwa kalamu. Janakusu wapi? Unaona? Mimi nimetokea kwa kupenda kabisa. Sio mkweli. Mwana kijana ambaye tokea huko Amerika mwenye pesa. Penzi na pesa. Simamie hiyo hali tusipate aibu mzee Amrani. Inaonekana wewe si damu yangu. Maana mimi sikuwahi kuwa hivyo. Kwa nini usafanye hivi? Tamaa. Unichui. Mimi niko makali. Usiondoke mbali nami, ani bado nakupenda. Basi, mimi nataka kupambana na hali yangu. Nipambanie maisha yangu. Nijitoe dharau. Umekosa nini kwangu ma? Nimekunyima furaha gani? Wewe kaze wariwe none ko wawutiba musaza wakabatiba niwe wenyere turi kuba muri yewe shaka mayeri wanje no munsi ndayakeneye mu bagore b'amasema wowe urva waje n'umusaza ujya wararenze ujya aye namukoresha je no fata nka mari nkabwira umugabo wawe nkabwira umugabo wawe ko ufite undi mugabo wahejeje kuririmba ndumva umengo wari mu gahinda sinzi ko wapfishije mama sinzi ko wapfishije mishikawe mbeho bapfishije ko ngaha twebwe atakiriyo dufise wewe nawe urafishije none rero kuririmba bisigura ko umuntu ari mukiri nari izo ndirimbo nizigi mengo nizo kuja guhaha sinzi wazanye niki uwo ushakiki zenye n'ameza no kumenya kungena ibintu bimeze ubu hama ibyo nari maze iminsi nkora ndabona umengo biriko bigenda bikwiza buhoro buhoro canke nongereko umuriro ariko mukobwa wowe ushaka kwiki wowe ushaka kwiki uri daimoni y'umukobwa canke uri munzi uri satani uriko urantuka
ngo mfise abadayimoni sinzi ndi iki ndi shetani ubu nzofata za mpuzu za mama zimwe super ngende ndazidandaze ho uzoshika ngaha kuniga kujya namenya amasahani kujya nonge ndaturira irya shati ya musaza wanje ugiye kugukorera ibintu utanyemeye uzokwishyuza muri iyi nzu. Wowe biraboneka yuko wowe urakoreshwa n'amadayimoni. Impamvu y'amadayimoni ni igumi gukoresha kuko ntibyumvikana mu kanya nka jewe nivire ruguru nihura n'ingorane zanje urumva ubukanya bwumishe havuga ati nje kurondera ubuzima hirondera ubuzima bw'iwaje ngaha make nzoza ndaronka uriko wankorera inkoni ishushe urumva uriko unkorera ko ungirira imeno ritandukanye amaremero atandukanye ngo bace umushahara ishati ya musaza wawe ni wayituri Nigugwa menshi nijoye nayatwaye n'ubu wonyemerera nzosha ndasubiza mu kabati ishati ya musazanye nzomugurira indi shashe ko nakare nije ndazigura hama ikindi naco numva ko ari impwemu za satani iyo ni impwemu ya satani izo ni impwemu mbi ziko zagukoresha wa mukobwa we nawe we izo ni impwemu mbi zikwankira kunyemerera kandi ndiko shaka kugufasha uve muri ubwo bukene ugumurira raba naga televiziyo narakuzaniye imatera nkiyi ni wowe mukozi wabonye ajyama ku matera nkiyi atari wewe bisugura rero yuko iyi matera yiguze kubera ibyo iteleviziyo wizanaga kubera ibyo nubiriza nimba ariyo mpamvu ndagusabye matera yawe twara televiziyo yawe manura hariya urumva je nakuze ntazi bya televiziyo ni matera nayiboneye nga ndabirikira ko kiwaje nigurura nga ahubwo we sanze uri umusazi nukuri tware kabisa bitware je ndabirikira ko kiwanje nijya biri ku kirago ndabirikira ko je nijya biri ku nga uri umusazi ngiye mbona uri umusazi ni umusazi wa vrai apana rero ujya kwigirisha umuntu yo kwanyimatira ngo asubire ku kirago ninde wavuye ruguru uzanga gukora akazi kugira ubeho neza hako nanshimira umena kabizu ngaha wewe mukobwa umva wewe kugumbera ikigeragezo wa mukobwa kugumbera ikigeragezo n'ukuri kwa Mungu simajari biya aende kura simajari biya mugari wabaswari ngora matari biyo hari matari biyo n'ukuri we ibyo byose wabugwaye kuko umuhungu akomeye ntiyomera nka wewe Nino kundi umuntu ukacubona guturira ibyo turira bije cyakunguye katukiwaza ugafata amasahani y'abandi ukanyegeza babaceje uriho umuriro apana ibyo wigira ubu ngiye gutora n'amashuka ya mama nze ndanyegeza amwe afumye amwe uzi ahora agura 150 ndatore ngende ndanyegeze umviriza ngiye gutora ya madokima yiwe yo ku kazi yegeze Ego mama nakwita Matabaro nawe katace turapfa kandi umugenzi ego abakozi nonka kenshi niwo banzanira ariko rero nje ndafise ingorane yo mukozi yice kumpa yaje ari umukozi ameze neza akora akazi neza atangorane mugabo unyi ibintu byinshi mbona ibintu byose byononekaye kabisa noneho kangunguza akizemo n'ubusuma bwa mbere atwaye 220 by'ujya mukobwa nzisabira nyene nzisabira je ibyo ntabyo namenye ubu rero yadukanye ibindi urayateruye inoti ijana urabihumbi ijana icyarimo kabiterura rimwe arateruye ibihumbi ijana nyine ashira mu mufuko aratwara yarateruye ijana neza ashira mu mufuko kandi acari inumira iyo ngeso nyambari shasha kuri we akabije n'ingoma nishasha nye nishasha uko naje wagishika yabanje ko umuntu yiyorobetse umba yarabaye umwiyorobetse yaranyeka kandi umukozi ameze neza amafaranga yose nasanzaza nunga kumeza yarambikira naho nakuri nzabuzanye harahombika yara abitoye acampa ariko ubu naraye yateruye inoti 100 mbize rero mama jewe buca namwirukana kasi njo mwirukana gusa no kumufungisha ndomufungisha oya ntugire ibyo je nk'umwanya nganire nawe ndamubaza iyo amafaranga yatwaye cyangwa yasize ayazana jewe nukora yansubije ukuri nta kibazo no kumugumiza ukaje n'umugumiza ukaje mugaje ibyo mugabo atayamayo ya mugaje ibyo bintu byo kuri amafaranga ni bishasha iyo ngeso nawe yarafise
icarana nawe muvuga basha genda gusabye umwanya kabisa ntumwirukane mu mwanya nganire nawe ntumve cyambwira ingese irashaka kwadukana n'umuntu ari wose anga yahora buraya yaterura ubuhore yaronse yaterura wose anga atabyuzi mugabo yaronse yaterura ya yatwaye arambwira kora nta nakimwe yanyegeza nje gitondo akubwira ati ibyo bintu mbona ari bishasha kuri we ukuri jewe sindiko ndakubesha kandi urabona ko ndakuze ndakweshera umuntu ikintu atatwaye kandi urazi nk'abunzi wanje je nta muntu ndabana n'ujya mukobwa ujya muhungu bajya abantu uko nabareze nta mwana nakuza korakora kandi iyo garuka ngo yiyibe oya nibishoboka urumva rero biraboko urumva n'ubu ibyo ariko arakora mu masaha numviriza aho onye nayo yimena iyo bigiye uko uriko urabyumva nuko ashaka kwimena ngaho ugasanga ariko ndamubwira ntibugende bariko arazuba bariko aragira jewe sinzi mbiriza kwanza ibyo arimo je ndabyumva hiya amasaha wumva rero nk'ubu ashaka ashambwira mabuji sani yamenetse ngaheba none nugira gute sagera gusabye kwera umwanya nganire nawe muga ntumwirukane mu kazi cyangwa ntumufungishe muvugane sawa jewe nshobora guhamagara wera abakuntu ugende rero wanze usige muvuganye sawa mama urakoze kabisa ndakubwira kabisa sawa nuko urakoze kandi kunyitaba yego mama nawe urakoze sawa Nakupenda sheriwe nakutaka nakupenda sheriwe nakutaka wewe ntuheze ubwa oya mu buzima birasaba ko uguma wiri nzanira ibirato byanje rega ngira ngende mutamba kumuririmba birahanaguye wabihanaguye kare akavumbi kare kagiye ko boss oya wari wabihanaguye boss kirenge cyawe cyane ageze ko ukintebe ni sawa rero boss nje mfite kiramana kugendera kugenda oya ndihuta gusa ariko ni kibuka gusumba mbwira ngarutse gusa ariko kibuka gusumba ivugiyemo nukuri ndakurahiye urazi ko ndi umuntu w'umupererezi hari ikintu yamaze kuyiga rero ngaha muri no minsi unakuri ko Imana uramba bana kuvugiza ukuri jewe mabuja so umuntu mbona ko twosubira kwizera boss oya mabuja ntangwe kumushira makenga mabuja ntangwe kumushira makenga ibintu mbona kagira muri ino nzu ntibisobanutse mabuja biboneka ko ari kirira habiri kuko hari utuntu nigira ngaha muri ino nzu hari abantu avugana nabo ku matelefone yinyegeje abonye ko ndiko ndamubona agaca kupa kandi nawe nyine abigira akuma akubita akadisha ariko atari ko aramubona bizigore ko afise amabanga menshi ahishije tutazi hey umviriza rero kuri ico urazi ko ndakwizera cyane ndazi kuri umupererezi kandi nta gihe wantaye ijana kwijana mu manga nta gihe wantaye mu manga ibyo umbwiye bari ukuri attention rero uyu ni umudamu wanje marayika w'urugo rwanje ni uguperereza neza kuko uzanye inkuru zidafadika tugasanga ari umwere twaba dutoye ibara bose hari umuntu ndazana ikintu kitari cyo boss ntunzi oya cyenda kwizeye ariko gusa burya umuhinga hingurwa n'abandi sawa yigize umuhinga natwebwe turafise amabanga imyanyura tugira bako turafise amabanga menshi urabizi nta muhinga rero yoza duhingura twebwe urabyumva neza ahubwo gusa ugumuraba neza kwinkura ariyo umucakire kurya bacakira isamagi ifi bakayisacakira n'indobani kamucakira tukabona ingingo zibereye rega ibisayangana byose sinza habonye oya
kuraba neza nivyo ariko umenye ko ndamukunda umwubahirize ukora ico akubariye umugore wanje kuko nanje ndimukunda mugendura tuzi ko aho uravuga ibya etat civil sishima mwana navuze ati fonda rakubwira hakiri kare nusange warabwiye mu mahanga none sico gituma nabitebeje ibya etat civil bane bibaza ko kuri etat civil iyo ngenda bari ku minsi 3 canke 5 abandi babahinga zibiri hari ukuntu Imana yadutirije ubwenge je nawe turukoresha kumwe wewe rega nuko wabuze amashuri anabuze amahera samuraja kwiga nk'ubu honyene amahera ndaguhema urashobora gufata umwanya ukaja kwishura ukiga ariko uramaze kuryoherwa waragutse ukunda amahera yoroshe yaje kweri boss nakubeshi kenda wiga ubushoferi imana uranyonga ijya modoka unda kuronderera perimi uyikorere perimi mugo gusubira kwishuri Imana yarangiza ikicu cyo rega no kunyonga imodoka n'ishuri nta mugabo yaririmbye ngo kazoza keza ni kari mu ibarabara kari mu ikaye wibaza ko yavuga ikaye ni karamu yavuga kubaza kunyonga imodoka gusudira gushona impuzu abo bose barinda kwicara ku ntebe y'ishuri no gucunga portail genda wige kuyisudira hanyuma uyicunge wayisudira sawa boss sawa boss sawa rero ariko boss sawa agasenkire basi ibyo musaba erega nanje ntugire ngo ingonga ngaho ntugire ngo haba ari heza si heza cyane si heza cyane Zisabira urabona ko wamamagaye ngaha ari ntuzi nicyo bamamagariye nshuti yanjye umviriza rero ikintu ngomba umbwire gusa ngomba umwe ukuri ayo mafaranga numva wayatwaye hehe cyangwa wayasize he amafaranga ubwa mbere watoye 220 ubugira kabiri watoye 100 niko bakubwiye niko bambwiye kandi nicyo bampamagariye ngaha n'amasahani wirigura mena misi yose ayandi yabuze uyatwara hehe cyangwa ngomba gusoma ukuri kwawe ndetse ndakubwira ikintu kimwe kwanza reka mbere kuri ibintu by'amafaranga uravuga ngo amafaranga ngo yagiye hehe none matabara ingeso y'ubusuma urayinzi ko nayo ndakuziko hariya ugatumba nemera nkarara inzara nirigura ikijumba nkararira ikijumba ukurumva ingeso y'ubusuma jewe nzisabira umva ko izina ry'iwanje nzisabira ibyo je nibaze babimbaze urumva babibaze ndi kandi ari uri umukozi wo ngaho babaze nyene yo uyavuga yuko yibwa amafaranga mubazi aho ari zisabira icyo ko aravuga imviriza wewe imigenderanire yawe nabo je navyo nzishaka kubijyamo urumva ariko icyo mbona icyo no kuyikusiyo gusaba kubwira jeyo nzojya gafi nyirobeye nama ndabivuga bya biri avuga ngo ushaka kujya ubugari na buri imboga bukoza urumva kandi ujya ugutuka ujya nagutorera uramaze gufungwa wowe uti uramaze gufungwa kuva mvuka nturafunga kuva mvuka yambwiye ati namambaye ibintu gufungwa ntazo kwirukana akwirukanye ategerezwa gufunga nicyo gituma ndakubwiye ati ayo mafaranga nyamba warayatwaye cyangwa uzi aho wayasize zana tuyamusubize ibyo nibyo bita iterabwoba urumva jewe rero mu buzima sinkangwa n'imitubagara urumva niba bashaka kumpora ibyo iryo rementanya bashaka kuncirako ngo nange 100 icyambere je sinkorera 100 barabizi hamaze njya ngaho nturi 100 ngo ndabahereze none kubeki yambwiye ko icyo ntigishoboka nimba babona yuko ariyo mpamvu bashaka kumfungisha jewe bakora ibyo bashaka nzisabira yagura n'umuntu umuhamba yambwiye ati ubwa mbere narasanzaza amafaranga ngaho akayatora akayandikira neza cyane none ubu unaho wayatwaye he icyo kintu rero cyatumye ubwa mbere je nayatora haba nkasa kuyatora ubu ni giki kuko udashaka kumvira wewe nk'umuntu w'umugabo oya ndiko ndabikubwira buke buke je icyo ndakubwira nyumviriza we matara nani matabara nyumviriza aya mahera bayabaze nyeneyo ni nderero afise impamvu uyu mukobwa w'ikamikazi afise impamvu urumva afise impamvu abivuga yuko amahera bayibye niko bimeze
uyo afise aho ico agamije. Umviriza Nzisabira. Afise imfura yo afise ico agamije mu mutima wiwe ya mukobwa. Nzisabira. Wenda zikutiba kuva kera. Yaho aho. Sawa? Iryo niryo jambo rizima. Umviriza rero ugenda wasigurire ko sawa, umviriza rero. Jewe ndazi kutiba kuva kera. Icyatumye wiba ntacyo nzi cyangwa iyo ko ibyo bintu uri kuravuga kuri uwo mukobwa je numva ari ibintu uri kuranyegeza wewe. Nakubwiye je sindi barondo kandi sindi bayavuge. Gende wabwire ko ibyo mahera navyo nzi kandi na mahera yawe genzo bumva amahoro batekane je sindi gisuma. Wirabonekana ko ufise amabanga menshi. Reka je ndazi rero ico nganira nawe. Sawa, ndazi cyo tuvugana. Ni wiha amahoro. Byo kuntera kungongo je ngo bamfunge bige. Ntibamfunge bazobazwa n'Imana ko Imana nirenga. Birekereye. Wetekereza rero. Faranga cyangwa je ndazi. Nakupenda sana. Sintokuja kumsaliti hata mara moja. Aiman, wewe ni mtu ambao unafanya jinga kama namna huyo? Ni mara 10 hata unaambia hivi. Una mamlaka ya kuuza dunia, iuze ili mradi mpenzi wako akae vizuri. Ushakuwa chizi wa kuenea. Kila kitu nilichokifanya nimeandika kwa kalamu. Yanakuhusu wapi? Unaona? Mimi nimetokea kwa kupenda kabisa. Shughuli sio mkweli. Mwana kijana ambaye tokea huko Amerika mwenye pesa, Penzi na pesa. simamie hiyo hali tusipate aibu mzee Amrani. Inaonekana wewe si damu yangu. Maana mimi sikuwahi kuwa hivyo. Kwa nini safanya hivi? Tamaa. Unichui. Mimi niko makali. Usiondoke mbali nami, ani bado nakupenda. Basi mimi nataka kupambana na hali yangu, nipambanie maisha yangu, nijitoe dharau. Umekosa nini kwangu ma? Nimekunyima furaha gani? Wewe